Balik lagi di program kesayangan kito, Bejajan, bepajo sambil jalan-jalan. Hari ini kito nak nuju ke Pagar Alam. Cak mano, penasaran? Melok aku terus ye. Perjalanan kito menuju Kota Pagar Alam, kito mulai dari kantor TVRI Sumatera Selatan. Dengan cuaca yang gerimis, buat aku nikmati perjalanan dengan syahdu, alias ngantuk, guys. Hehehehe. Ngadu. Inilah 2 jam perjalanan, lah sampe di Gelumbang. Cuman belum jugo ini berhenti di tempat makan nih. Perut lah lapar. Mang, dak nak makan apo, Mang? Ya sudahlah, men cak itu. Aku nak tedok dulu be, guys. Pantau terus ye. Karno jalan kito nak ke Pagar Alam masih panjang, akhirnyo aku tetedok jugo, guys. Tau-taunyo, driver kito pengertian, guys. Hehehehe. Hai, baru aku nak tetedok. Dimampirkannyo nian oleh mamang sopir ini ke Tahu Sumedang. Sekarang aku lah nyampe di Tahu Sumedang. Kito nak beli apo be yang ado di sini, pokoknyo kito beli galo biar kenyang. Ikuti aku terus ye. Onde-ondenyo berapo? Oh, aku beli tigo be. Tahu Sumedang ini, guys, berlokasi di Jalan Lintas Prabu Mulih, Palembang. Di rumah makan Tahu Sumedang ini memang terkenal dengan tahu Sumedangnyo. Namonyo be rumah makan Tahu Sumedang. Lah pasti, tahu Sumedangnyo lah oncaknyo. Tapi, di sini idak cuma tahu Sumedang, guys. Ado jugo risol, dadar gulung, cireng, onde-onde, dan masih banyak lagi. Nah, tadi aku lah mesen onde-ondenyo, guys. Nah, ini onde-onde di Tahu Sumedang. Kita cubo, eh. Tengok, guys. Isinyo tuh penuh nian. Terus kulit onde-ondenyo tuh kenyal nian. Lemak nian pokoknyo. Aku nak nyubo tahu yang ini, tahu original ya, Mas? Berapo harganyo? Oh, ado paketannyo. Jadi, paket yang 16 pieces ya? 26.400. Yang itu be, Mas? Nah, ini duitnyo. Oke. Kita lah dapat jajanan, lah dapat makanan. Saatnya kita icip-icip. Nah guys, di rumah makan tahu Sumedang ini lahannyo luas nian. Ado tamannyo jugo yang rindang, lemak untuk nyantap hidangan-hidangan yang ado di rumah makan tahu Sumedang ini, terutamo tahu Sumedangnyo. Menu-menu di sini jugo banyak macemnyo guys, tinggal pilih bae. Nak makanan ringan, cak tahu dan kawan-kawannyo tadi, apo nak nasi? Ado jugo di sini. Minumannyo jugo bervariasi. Pokoknyo, apo be yang kamu kendaki, ado galo. Ah, ini dio tahu yang uji wong tu lemak nian itu. Nah, apo dio isinyo? Yo, tahu isinyo. Kita cubo ya, guys. Lemak nian memang rasonyo. Gurih-gurihnyo, asin-asinnyo, pas nian. Ini dapet apo ini? Saosnyo. Ini saos kacang caknyo. Kita cubo ya. Lemak nian, guys. Makan tahu tu pakai cabe tu lah lemaknyo. Cabe rawit ini nah. Aku ni lupo mesen minum. Mas. Silakan, mau pesan apa? Aku nak mesen minum, Mas. Ada minum apa di sini, Mas? Ada es teh, ada jusnya juga ada. Makan tahu ni lemaknyo ke es teh tu lah. Es teh manis be, Mas, sikok. Iya. Udah, itu aja. Itu be, Mas. Tunggu ya. Kasih ya, Mas. Lemaknyo. Cuman pedes ini. Lamo nian mamangnyo ni. Manolah minum aku ni. Ini pedes. Ini pedes. Minum aku belum dateng ini. Nah, terima kasih ya, Mas. Sama-sama. Akhirnyo dateng jugo. Kepedesan ini. Maknyo, oi. Oi, jingok. Lembut nian tahunyo ni. Kayak saos. Tambah lemak lagi. Memang mantep nian, guys, tahu Sumedang ini. Dak nyalahkenyo lagi. Nikmat mano lagi yang kau dustakan? Tiap gigitannyo, krenyes-krenyes nian pokoknyo. Ah, perut aku lah jadilah kenyang dikit. Aku nak nyari makanan lain lagi di daerah sini. Kiro-kiro apolah yang lemak, eh? Apa yang kita cari? Kito tadi lah sudah nyemil yang agak ngenyangke dikit. Sekarang kito makan yang agak berat. Kito lah ado di Mie Ayam ATDC. Nak tahu aku nak makan apo di sini? Pastinyo makan mie ayam. Tapi mie ayamnyo banyak variannyo. Yuk, ikut aku masuk. Ceh, ini kan mie ayam ATDC ni viral nian, Ceh. Aku nak tahu, apo dio menu best seller di sini, Ceh? Macem-macem, ada mie ayam pangsit goreng, pangsit bakso, mie ayam polos, macem-macem. Yang paling banyak dibeli apo ni, Ceh? Campur, bakso pangsit. Campur. Aku pesan sikok ya, Ceh? Boleh. Cak kenal ini. Noh, Abah. Woi, kemaren ketemu di Palembang, inilah di sini pulo dengan ini. Aku ni ado di mano-mano kalu aku ni. Tahu nian kamu ni tempat makan yang lemak, eh? Dewekan kau sini? Iyalah. Kalu rumah aku dekat sinilah rumahku, idak jauh nian. Nah, piye? Mie pangsit ini ni lah ado bangun tempat baru di sana. Idak jauh dari sini, paling beberapa ratus meter lah. Nah, kalu nak makan di sini banyak jugo ado menu. Ya. Nak nyubo nyicipi. Cuman ini lemak di Prabu ni. Banyak pilihan menunyo kan. Ado pangsit goreng, ado bakso, pangsit kuah. Aku tadi lah mesen, katonyo yang best seller di sini tuh mie ayam apo ya tadi? Spesial. Nah, itulah coba bae. Kamu ni wong Prabu ni lah. Inilah gitu. Eh, tapi aku ado di mano-mano. Iya. Di Palembang ado. Ado galo. Kayak mana aku ke Muara Enim ado jugo. Yo, mana nyicip, cicip galo. Nak minum, minum, nak pesan, pesan bae. Oke, aku yang bayar ni. Ai, ngolahke kamu tuh. Aku lah mesen tadi. Tinggal bayarnyo bae. Iyo, dak apo-apo. Bayar ye? Iyo. Ngomong bae namo aku. Kayak aku lah belari ya, kayak. Itu yang kamu pesen tuh apo dio? Ini mie ayam apo itu? Mie ayam bakso. Bakso, ah? Iyo. Ai, yang aku belum datang ini. Banyak aku, lebih banyak yang aku itu. Ya nambah amen kurang. Cuman usus, secara usus dak panjang ini kan. Cuman usus panjang taruhlah. Acak kito nak nambah lagi. Guyur lah, pesan lah dulu ya. Aku nak nyicip ini dulu ya. Agek, oh. Mak jangan makan duluan. Susul bae kagek. Nah, ini dio lah datang yang aku. Nah, iyo, cicip lah. Yang tadi mie ayam spesial, Mbak, ya? Bakso. Mie ayam bakso. Santai aja, aku maksudnya spesial kau. Dak samo dengan punyo aku. Apo? Yang Abah tuh? Mie ayam bakso. Samo bae, Bah. Jadi spesialnyo di mano ini? Dak tahu. Belum habis. Ai, men cak saro nian make ini nih. Aku nih, Bah, biaso make sompet. Men cak wong Korea-Korea itu nah. Gaya kau, Pi. Awak budak dusun. Dusun mano? Dusun aku di Korea. Nak minta sompet be lah. Mbak. Minta sumpit ya. Sumpit. Oh. Ah, terima kasih. Nah, Bah, dienjuk duo, Bah. Pakai sompet dak, Bah? Ya. Minyo ni lemak nian. Lembut. Dia tu kenyal-kenyal cuman lembut itu kan. Iyo, dak banyak di Prabu ni, mie pangsit ni. Inilah di Prabu ni tempat mie ayam lemak ni. Dan tempatnyo jugo luas. Santai. Mano nak pindah tambah luas lagi ya dak? Iyo. Kenyang aku. Bumbu ayamnyo tuh lemak nian, Bah. Iyo. Ado kan kadang mie ayam tuh, cak kemanisan lah, keasinan lah. Ini nih pas nian raso bumbunyo. Di sini ado jugo pangsit goreng. Aku nak nyoba jugo pangsit goreng ini. nian ini. Lemak nian raso kulit pangsitnyo tu. Idak cak pangsit murahan itu. Kito cocol sambel. Belum keno isinyo ni. Kulitnyo be la lemak nian, apolagi isinyo. Isinyo ni mencak, isinyo ni ayam yang la dienjuk bumbu jugo kali ye. Lemak nian pokoknyo ini. Nah, Pi. Oi. Makan lah sudah kan. Aku nak ke Buyur lah. Ai, cepet nian. Ai, caro. Nak ke mano? Caro kito banyak gawe kan. Banyak gawe. Duluan ya. Lah sudah bayar itu. Ai, dak kado. Makanlah duluan. Ai, sudah, makasih ya, Kak. Lemak nian aku hari ini. Makan lemak, perut lah kenyang, dibayari pulo. Sekarang aku nak lanjut lagi, nak cari lagi tempat-tempat makan. Kalu be ado yang lebih lemak dari di sini kan. Payo melok aku. Sekarang aku lah sampe di Lahat. Aku nak nyuboi lemang Lahat yang uji wong tu lemak nian. Payo melok aku. Ai, cak siru nian mamang duo ikok ini makan. Om. Oi. Makan apo itu, Om? Cak siru nian makan. Ini namonyo ke kebun binatang lihat siamang. Namonyo lemang. Harus pakai pantun nian ya jawabnyo? Iyo. Cak itu lemang tu emang lah dibuka. Ado yang raso duren, ado yang original. Oh, udahlah, kalau misalnya itu aku nak mesen dulu ya. Yo. Yuk, aku nak mesen lemang yuk. Ada lemang apa be di sini? Ada lemang pisang, duren, ketan. Aku nak pesen yang duren sikok eh. Nah guys, lemang ini biso kito temui di Desa Tanjung Sirih, Kecamatan Pulau Pinang, Kabupaten Lahat. Tinggal pilih bae, karno banyak nian yang jualan lemang di sepanjang jalan ini. Lemang ini bahan dasarnyo dari beras ketan yang dimasak di dalam bambu, yang sebelumnyo lah dilapisi dengan daun pisang, abis itu dipanggang dalam bara api kurang lebih 30 menitan. Kalo lah mateng, baru dipotong-potong untuk disajike. Nah, terima kasih, Yuk. Baunya. Mesen duren juga ya? Hah? Yang duren juga ya? Iya, ini ada bijinyo nah. Kami makan duren lemak juga deh. Ya, kami buka ya. Oh, gila duren. Nah, nak nyicip. Nah, manis dak durennya nih? Lemak, manis. Lemak. Aku nak nyoba lemangnyo dulu ini. Baru pakai duren. Ini lemangnyo dicampur dengan duren. Maknyo. Maknyo. Woi. Ai, lemak kan lemangnyo nih. Lemaknya. Nah, ini makanan khas daerah sini. Oh, lemang ni khas Lahat ya? Itu yang duren kayaknya. Itu apa? Duren itu. Duda keren. Kok lain? Nak nyoba duren aslinyo ni. Nah, Lemak duren manis. Eh, jangan diambek, siso aku. Lagi, masih banyak, Dek. Kita makan lagi. Ini namanya kulit duren. Oh, bukan kulit nangko ini? Bukan, ini kulit duren. Kulit duren. Kiro kulit nangko kan agak mirip-mirip dikit kayak itu. Ini dicampur dengan duren. Aku nak, dia habis. Ada lah. Ngambil itu, kita ambil lemangnya. Beda. Di lemang aku habis. Iya. Kita ambil yang depan, masih ada. Mana durennya? Manis. Rasa dak jahenya? Kok jahe sih? Duren ini, bukan jahe. Duren. Asem. Belah itu. Ah, ya, habis juga dah. Ada lagi, Dek? Iya, lagi. Ayo. Adek ini dienjuk sikok nak galo. Cuman ibu itu kan yang nyingok-nyingok terus. Wow. Ah, duren bagus yang ini, Dek. Manado lah. Udah. Nah, itu lemak yang tengah. Lemak. Jempol Pramana. Rasa jempol. Rasa jempol mantap. Maknya punya uang. Maknya. Ada apa habis ceweknya? Pacak lah. Pacak. Mumpung belum dimakan lah. Aku ngabisnya. Nah, ngabisin yang, Pram. Cantik lagi. Ini ngabis. Nah, Om, jadi, lagi jangan makan dulu. Oh. Aku nih sekarang lagi buat acara, namonyo acara bejajan. Ado tagline-nyo. Apa tuh? Bejajan, bepajo sambil jalan-jalan. Melok iya aku, eh? Oke. Gampang, gampang lah itu. Oke, guys, aku lah makan duren, lah makan lemang. Saatnyo aku pamit. Saksikan terus Bejajan, Bepajo sambil jalan-jalan. Dadah, dadah dulu, dadah dulu. Dadah. Nah, apa lo? Ini bekas kali gigit tadi. Hah? Kali gigit tadi. Masih tadi kan? Iya. Bijinya ada, bijinya. Nah, tinggal gigit ini. Nah.